ani channel o norokno tei waisa. Khe tabuk tini khe mani bachamani late wngkha, khe kam bo paiya wngwi tongkha. Tak se mwkhang suna phaio. Hinkhe eko miya horo tangwi jani abo daily mang current disturb khaio sini yango. Agi khe aswk khas khaiya, hinkhe tabuk khe kisa watwi phaimani khe se off kha khaio. Hinkha khe abo thwimaliya miya hai chubo 3:30 rogo se mwktwrwi thangsina current kwrwi tungmani, hinkhe kisik subile bo se thwiman ba. Abono hinkhe ba late wng thangkha ta, wngkha 4ta, 4:30 rogo se current phaisina. Aphuru se aram khe kisa ma thuisu, hinkhe yang chwrai bo keng keng thuiya. Thwimaya ta bobo kisi mang sibi ma muthuka. Hinkhe abono tabuk mwkhang sugana, hinkhe phungni kam tang khaijaknai tong, abo ma khainai bole. Hinkhe abono norok bai eko teisa tongkhe teisa malai phirunai, hinkhe tabuk kisa tongrana bo mwkhang rok suna bagwi kisa. Phaisi tini tini le watwi tuk tung suka, hinkhe yango bejal watwi phaikhe current kwrwi wng thanai. Abo kaisa somoisa. Iko, sale phaiglak abo haino se nokha, kosom kosom obo sariwi thangani tabukno. Wase waglak kha watwi. Watwi phai ses khai kwlangkha. Aswk bas bai wngkha watwi. Mo khe mosambi bwthai, omo se puila phuru khe komla hinlai tongo chwng. Ulo le mwnwi ma le kwrak kwrak khai wng tongo. Komla ya ta bo mosambi se. Nokhubai, nokhubai di. Bus nokhubai aborok. Bokhorok sa tei se bir thang. Hai. Sob thaiphung kwlang thang. Hwn ma singcha. Moi de kwlang thang suru. Gate bwskango thaiphung kwlangjak borok. Engo morning walk khainani phaitwi. Sindro gate phiyokjakya na ba. Aboni bagwi eko. Oro se bag bai. Thaiphung kwlangdi thango. Oh my God. Ani masingcha kiri thangkha, ang khe sab bag bai aro kwlang thangkha ani thaiphung. Ei, siyari siyari hai. Ayang khe phataro khe siyari siyari hai. Tabuk watwi phainai tongkha. Mai mui to eko mai khe bok sajak. Muda mano monsolok glaka siro nobar dom dom. Watwi current simi thangri paikha ta, khe watwi simi nobar simi phaiwi current thangrina bagwi simi nobar rok phaio. Khe tabuk buphuru jani current phaijak no. Amtwino para rogo hwnkhe current disturb. Watwi kisa phainai kheno current thangri rwo. Yang current thangjak, light kwrwi andra gundra kitchen room o. Mamui songma tongkha tamtwi khe. Loti twi ko musu munkha. Watwi phaiglak hwn tongmanle. Mota muti watwi bangkha. Thaichuk kwbangma kwrwijak. Koro ba kwlaikha. Chikon chikon jat. Oro thaisa mankha. Tei to tongkha siro yang. Nobar phaikha hwnkhe ba kwbangma kwrai thangkha eko. Aswkno. Kwtwi kwtwi mo chikon chikon yang khe twi o mankhano. Tamo manwi twi khaijak manwi se mano harani tamo bono. Yang thaisa manwi rwkho bai kobon hai kaisa bo yango. Je twi phai mankha mo ta balti twlang thangkha. Twlang jaya wngkha ba. Three, four, five, six, seven, eight, nine. Nine ta mankha, nine ta. Ko thasok. Tai to tongkho sido. Kosto tongkho buhango khe. Mono last wngkha na. Moila khai kwlangma khe nobar phai kwbangma. Wngkha ta. Munchana da. Iko chin mango. Ama, toro chabani no bo, nari. Thaipung. Oh, lebu bo tongo. Thaipung mui songchana hwnwi ma tini Sunday bwla hwnkhe nano no naina thango ayang para kwchamo. Kiko. Kwbangma twi hai khe. Bag ada. Songchana muchung. Iko, tabuk sanjao puja rwi paikha. Honi bora rw. Twi tong phaio. Oma mokol chungmani nari. Tamsa kha, yang khor. Selek. Khe mamui rok aswk songna nangliya ang bisingo. Songkha hwnkhe diporo songkha, hwnkhe tabuk hwnkha khe ma bo hwnkhe mwtai ri tongo. Tini Sunday bwla hwnkhe honi borok rw. Tabuk moi songma phaijak, hwnkhe porsa chalainai tabuk. Mwtai ri pai. Akaran dare. Akaran thos thokya. Hon mungsa songjak, hoku tolong tolong, garma garam. Khe tabuk mai chasinai, poso tongo, chai paibaikha hwnkhe srapsa bathagwi mai chakha ta. Tamno. Sapikya. Posat chalaigena do. Posat rok tong bisingo. Posat chalaigena. Tong chanai.